Al-Mukarram As-Sayyid Al-Habib Al-Munsif Muhammad bin Saleh Al-Atas. Kepada yang terhormat beliau waktu sepenuhnya dipersilakan. Ya, alhamdulillah akan dipandu oleh Al-Mukarram Al-Habib Ahmad bin Anis Basuro. Pada beliau kedua ibu-ibu gimana sekarang? Udah kelihatan Habib Muhammadnya ya? Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Subhanallah amma yushrikun. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha segala-galanya. Dialah Allah yang maha kuat, dialah Allah yang maha perkasa, dialah Allah yang maha memberikan kebaikan kepada seluruhnya. Nashhadu an la ilaha illallah syahadatan man garra lahu bil wahdaniyyati was samadiyah. Kita bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, dan kita bersaksi bahwa Dia betul-betul esa. Wa nakhda'u lahu bil 'ubudiyyah. Dan kita tunduk dan patuh kepada Allah. Wa nas'aluhu an yuhaqqiqana bil ma'rifati lima lillahi min 'azimi at-ta'zimi wal ijlali wal ikram. Semoga Allah Subhanahu wa taala betul-betul menjadikan kita hamba yang betul-betul mengenal hakikat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa nusalli wa nusallim ala habibillahi wa mustafa wa khatami anbiya sayyidina Muhammad. Salawat serta salam kita haturkan kepada baginda kita, nabi kita, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawatullahi alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabil ghurril mayamin wat tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil. Semoga salawat serta salam tercurahkan selalu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para keluarga, para sahabat dan para tabi'in dan tabi'in. Amma ba'du ibadallah fa inni usikum wa nafsi bi taqwallah. Pertama-tama kata beliau, saya ingin mewasiatkan kita semua agar selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Taqwa ilahil alamin fa innaha izzun wa hirzun fid dunya wal marja. Karena dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu memuliakan diri kita dan merupakan penjagaan untuk kita di dunia. Izzana fi taqwallah. Karena selalu kita diagungkan dengan kita takwa kepada Allah. Taqwallah allati hiya imtithalu awamirillah wa ijtinab ma'asih. Apa sih takwa? Itu dengan selalu mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan maksiat yang dilarang oleh Allah. Taqwallah allati hiya al-muraqabah lillahi fa idza sadaqat muraqabatu al-'abdi lillah madha fi ta'atihi wa ijtanaba ma'siyatihi. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu selalu menghadirkan bahwa Allah sedang melihat kita. Karena dengan kita melakukan hal tersebut kita akan betul-betul menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Taqwallah allati hiya al-karamah wan najata was salam. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala itulah yang merupakan keselamatan, keberhasilan seseorang. Man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah berfirman, sesiapa orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan lapangkan dirinya. Yaqulu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma law utbiqat as-sama' 'ala al-ard laja'ala Allah lil muttaqi min dhalika makhraja. Berkata Al-Imam Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, Abdullah bin Abbas beliau mengatakan, seandainya langit ini diturunkan ke muka bumi, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di situ ada orang yang bertakwa, maka orang yang bertakwa bakal diberikan jalan oleh Allah Subhanahu wa taala. Taqwallah allati hiya asbabun 'azimun wa qawiyyun wa awwalun wa kabirun
للأرزاق الحسية والمعنوية. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu merupakan sebab yang paling kuat, yang paling cepat mendatangkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. قول الله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, bagi orang yang selalu bertakwa kepada Allah, Allah akan lapangkan dan Allah akan berikan rezeki yang tidak disangka-sangka. عليك بتقوى الله إن كنت صادقا فيأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. Maka pegangilah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh, karena dengan takwa tadi akan mendatangkan rezeki yang tidak pernah kita sangka-sangka. قال تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Di firman lain Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwa sesungguhnya orang yang paling mulia di muka bumi dan di akhirat kelak yaitu orang yang bertakwa kepada Allah. عز وحرز الله جعلها حرز لأن الله قال في كتابه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Dan di samping itu merupakan kemuliaan bagi seseorang, bagi orang yang bertakwa, dia juga merupakan penjagaan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, sesiapa orang yang selalu bertakwa kepada Allah, dia akan mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. إذا كان الله مع الذين اتقوا إذا كان معك الله فمن يمكن أن يصل إليك بمكروه؟ لا يصل إلى الإنسان مكروه إذا كان في معية الله. Karena apabila seseorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan selalu bersamanya. Kalau Allah sudah bersama dengan kita, kira-kira siapa makhluk yang dapat menyakiti kita? عليك بتقوى الله من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. قال تقوى إله العالمين فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع ليس في الدنيا فحسب. لك هذا العز ولك هذا التحصين من رب العالمين والكرامة، ولكن كذلك في المرجع من أول ما تخرج إلى قبرك أيها المؤمن أيها المؤمنة تقوى إله العالمين. إذا مضيت إلى قبرك أول ما يؤنسك عملك الصالح الذي كنت عليه في الدنيا متق لله ماض فيه طاعة لله، يأتي هذا العمل الصالح في صورة إنسان طيب الرائحة ذات هيئة جميلة يطمئنك في قبرك، فيقول المؤمن من أنت؟ طمنتني طمنك الله. يقول أنا عملك الصالح الذي كنت تعمله في الدنيا. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendapatkan kemuliaan. Kemudian dia akan mendapatkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala di dunia ataupun di akhirat kelak. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Beliau mengatakan makna dia mendapatkan kemuliaan di dunia karena takwanya dia kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan kabulkan semua yang dia inginkan. Setelah dia meninggal pun, yang perlu kita tahu, orang yang sudah meninggal dunia tidak ada yang berguna bagi dia kecuali amalan-amalan solehnya di dunia yang pada saat dia takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam hadis diterangkan, orang yang meninggalnya dalam keadaan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberikan seseorang yang dapat menemani dia dengan wajah yang tampan, wajah yang berseri-seri, dengan badan yang begitu harum, yang dapat menemani kita nanti di kuburan. Wala adharra wala akhtara wala ashad idlalan lil insani fi hayatihi min ma'siyati maulah. Tidak ada bahaya yang begitu luar biasa, ketakutan yang begitu luar biasa, siksaan yang begitu luar biasa pada saat seseorang di dunianya dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Azza wa Jalla ma harrama alladhi harrama min al-ma'asi illa lima yatarattab alayhi min al-mafasid minha ma 'alimnahu wa minha ma ya'lamuhu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak melarang kita melakukan maksiat-maksiat di muka bumi
kecuali di balik itu ada hikmah-hikmah yang tersembunyi. Entah hikmah tersebut ada yang kita ketahui ataupun hikmah tersebut hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. نجد أن بعض الحكم التي بين أظهر الله سبحانه وتعالى في معاصي الله، مثلا ما يترتب على معصية شرب الدخان أو شرب المسكرات، جاء البيان عند الدكتور بعد الأبحاث الحديثة في مخرجات هذه المواد وما يترتب عليها من إفساد للإنسان وأضرار عليه، أن أضرارها كبيرة وكثيرة على القلب، على الرئة، على الكبد، على صحة الإنسان، تدهوره ولربما أجلبت له السرطان. هذا اثنين، وما بعد هذا كل معصية يترتب عليها أمر خطير، لأن هذا الأمر الخطير يترتب على معاصي الله. كل المعاصي الحق سبحانه وتعالى حرمها علينا وهو أعلم بأضرارها ومفاسدها فينا. Sebagian maksiat yang diketahui berbahayanya, salah satunya seperti rokok atau minum-minuman keras, ini dilarang di dalam agama karena memiliki sebab-sebab ternyata. Ulama-ulama kita seperti di dalam ilmu kedokteran, mereka mengatakan orang yang merokok atau minum minuman keras bakal memiliki penyakit yang begitu banyak. Mungkin kalau kita baca di bungkus rokok aja penyakitnya banyak luar biasa. Penyakit hati, penyakit jantung, bisa bahkan sampai kena kanker kita, waliyadillah. Kita bisa kena penyakit yang begitu banyak. Dan yang perlu diketahui, semua maksiat yang kita lakukan dan kita sepelekan itu akan membuahkan maksiat-maksiat yang lebih besar daripada maksiat tersebut. أفيدكم فائدة أن علماءنا في حضرموت منذ مئات السنين المتقدمة يقولون بإجماع أن الركوع حرام. Dikatakan oleh ulama-ulama di Yaman sana, secara ijma, maknanya mayoritas ulama sana mengatakan hukum rokok itu haram. Makna haram la yajuzu an nata'ata. Makna haram itu apa? Tidak boleh kita konsumsi. Ar-ruku wal khamru sawa. Rokok dan minum minuman keras itu hukumnya sama. Wal khamru wal ruku wal zina sawa. Dan rokok, minum minuman keras dan berzina sama hukum. Ma'adat bin nafsi ma'a as-sarikati sama. Sama seperti bunuh orang, sama juga seperti kita berbuat dosa yang besar. Idza sadaqa al-'abdu 'ala an yatruka al-haram qawwahu Allah 'ala dhalik. Maka siapapun yang betul-betul jujur ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menguatkan dia. Wa in dha'afa 'an dhalika liyakhudha bi aqwali ba'd man yadhunnu annahu sawfa yanfa'uhu qawluhu. لكن نقول له إن كنت في قبرك بعد ذلك وخرجت من الدنيا تبحث من قال لك بأن هذا يجوز أو قال لك أن هذا مكروه أين تجده؟ Dan memang terkadang banyak bisikan kita meninggal nanti di kuburan, kira-kira kita mau lari ke siapa lagi yang kita mau bertanya. Allah Ta'ala fil Quran yaqulu wa la tulqu bi anfusikum ila al-tahluka. Allah berfirman di dalam Al-Quran, jangan sampai kalian menuntut tangan kalian sendiri kepada kebinasaan. Wa indana fi syari'at al-Islam at-tabib al-muslim al-thiqah idza sa'alnahu fi syai'in min hadhihi al-muharramat ma adraraha 'ala al-insan laqala adraruha katsira wa kabira. Dan sudah diketahui di dalam agama Islam ini, kalau kita tanya dokter yang betul-betul dipercaya dan dia muslim, kalau ditanya tentang hukum rokok dan yang lainnya, pasti dia akan menyebutkan betapa bahayanya rokok dan sahabat-sahabatnya. Wa khairun min ar-ruku siwak. Ada lebih baik daripada rokok, yaitu siwak. Hadha huwa sunnah allati qala fiha Rasulullah laula an ashugga ala ummati la amartahum bis-siwak 'inda kulli wudu'. Inilah sunnah Nabi kita Muhammad SAW. Bahkan Nabi pernah berkata, kalau saya tidak memberatkan kepada umatku, maka akan saya perintahkan mereka di setiap wudu untuk mereka bersiwak. Wa qala fi riwayat tsani laula an ashugga ala ummati la amartahum bis-siwak
عند كل صلاة. Bahkan di riwayat lain Rasulullah juga mengatakan, seandainya saya tidak memberatkan kepada umatku, saya akan perintahkan mereka untuk melakukan siwak di setiap solat mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul as-siwak mardatun lirrabb. Bahkan Nabi mengatakan siwak ini mendatangkan redha-Nya Allah, maskhatatan lisyaitan, dibenci oleh syaitan, matharatan lilfam, dan dapat mensucikan mulut kita. Lihada yusannu 'inda as-salati wa qira'ati al-Qur'ani wa dzikr wa qira'ati al-'ilm wa fi kulli wa 'inda an-nawm wal istighfar wa fi kulli waqtin idza ma taghayyara raihatul fam ay yastaka fayutayyib raih. Maka disunahkan di setiap keadaan kita mau baca Quran, kita mau berzikir, kita mau berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, kita bangun tidur, kita sebelum tidur, disunahkan untuk kita bersiwak. Wa min a'zam fawaid as-siwak an yudhakkir al-mu'min 'inda mautihi la ilaha illallah fa yamut 'ala la ilaha illallah. Dan daripada manfaat yang besar yang terdapat di dalam siwak, siapa orang yang membiasakan dirinya memakai siwak, maka Allah akan memudahkan pada saat dia meninggal dunia, dia dapat mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ayyuhal mu'min ayyuhal mu'mina, Allahu ja'ala laki wa laka sam'an wa basaran wa qalban ta'dil bih. Maka wahai seorang mukmin ataupun mukminah yang ada pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala berikan kita pendengaran, berikan kita pandangan, berikan kita pemahaman, maka manfaatkanlah sebaik-baiknya. Wa qala ta'ala fil Qur'an inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana 'anhu mas'ula. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, sesungguhnya pandangan seseorang, pendengaran seseorang, hati seseorang kelak nanti akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah. Anta mas'ulun idza nadarta ila amrin wa huwa haram an ta'khudhu. Maka kita bakal dimintai pertanggungjawaban pada saat ada sesuatu yang haram kita ambil. Aw tanzur ila al-masjid fi waqti as-salah wa tatajawazahu wa la tudkhul ila salat. Atau di waktu-waktu sholat kita memandang masjid tapi kita tidak masuk masjid. Wa kadzalika an tasma'a anna amran fihi madarrun wa fihi mafasidun wa huwa haramun wa la ta'mal bidzalika anta mas'ulun 'an dzalika yaum al-qiyamah. Atau kita dengar sesuatu yang hukumnya haram, di situ ada bahayanya, di situ ada malapetaka, tapi kita tidak mengamalkan itu, kelak kita akan menjadi pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kadzalika idza istama'ta ila nida'il jumu'ati aw nida' as-salawatil khams wa lam tastajib wa ta'ti ila as-salati fi jama'ah fadzalika dhanbun 'alaika kabir. Begitu juga pada saat kita mendengar panggilan azan di 5 waktu ataupun panggilan azan di sholat Jumat, kita tidak datang ke masjid, itu merupakan dosa yang begitu besar. Wa kadzalika anta mas'ulun 'an hudurika mithla hadha ad-dars wa anta tasma' min ahkamillahi wa min syara'ihi ma halallahu Allah wa ma harramahu illa tamtathil wa tamdi 'ala amrillah anta mas'ulun 'ala dhalika wa muhasabun 'alayhi yawm al-qiyamah. Dan pada saat kita hadir pun di majlis-majlis seperti ini kelak akan dimintai pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira kita amalkan tidak apa yang didengar daripada hukum yang ada di sini ataupun anjuran-anjuran Rasulullah SAW di majlis-majlis seperti ini? Kalau tidak kita amalkan, maka dosa besar yang akan kita dapatkan dari Allah. Wa ma razaqaka Allah min al-'adl wal qalb wal i'gal lil manafi' illam tahris 'alayha fa anta mas'ulun 'an dhalik. Karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kita hati, pikiran, maka kalau kita tidak gunakan sebaik-baiknya, maka itu akan menjadi celaka buat kita nanti di yaumul qiyamah. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihris 'ala ma yanfa'uk. Rasulullah bersabda, jagalah sesuatu yang dapat memberikan kamu manfaat. Wa la ta'jaz. Dan jangan lemah di dalam menjaga. Kullama fihi khairun laka amdi fi. Sesuatu yang di situ ada kebaikan, maka engkau terobos. Wa idza 'azamta fatawakkal 'ala Allah. Kalau engkau sudah meniatkan sesuatu, maka bertawakallah kepada Allah. Asyab alladhi yuridu an yatazawwaj la yata'akhkhar li'anna maluhu qalil aw annahu yakhaf annahu ba'da az-zawaj yasiru ila amrin khatir bal yamdi wa yatawakkal 'ala Allah wa ya'tamid 'alayhi wallahu yughnihi
ويصلح حاله وشانه بمشيئته تعالى. Maka seorang pemuda yang sudah memiliki keinginan untuk menikah, maka pasanglah niat yang baik, bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena siapa orang yang bertawakal langsung Allah akan memberikan bantuan. Banyak bisikan-bisikan yang mengatakan nanti saya nggak punya uang, saya nggak punya modal, nanti kelak. Bertawakallah kepada Allah, maka Allah yang akan membantu kita. الشاب المؤمن عندما يعمل يحفظ ماله، لا يصرف المال في الحرام، يحفظ ماله، يجمع المال من أجل أن يتيسر له مع نيته الصالحة أن يمضي في مشروع شرعه الله تعالى من زواج، من تجارة، من غير ذلك من الأمور الطيبة التي تبني الإنسان وتبني هذا الكيان الذي جعله الله سبحانه وتعالى خليفة في هذه الأرض. Maka pemuda yang memiliki keimanan di dalam dirinya, dia selalu menghemat apa yang dia punya. Dia jaga, dia menabung, dia memikirkan apa kira-kira yang bakal saya lakukan kelak nanti. Dia pikirkan bagaimana agar diri saya bisa berdiri sendiri, bisa membuat keluarga yang sakinah, bisa menyebarluaskan kebaikan kemanapun. الذي يضيع ماله في الزنا أو ماله في شرب الخمر أو ماله في أخذ الركع أو غير ذلك من الحرام مسؤول عن المال يوم القيامة. الذي أخذه لا يظن أن هذا ماله يفعل فيه ما يشاء، هذا مال الله وأنت مسؤول عنه، من أين اكتسبته وفيما أنفقته. ولا تزول قدم عبد إلى الجنة حتى يجيب الجواب الصحيح، فإن كان في معصية فإلى النار. Maka harta yang kita miliki itu, jangan kita anggap harta itu benar-benar punya kita. Kita bebas, kita pakai buat misalnya berzina, kita pakai buat minum minuman keras atau beli rokok, kata beliau. Nanti di yaumul qiyamah, semua apapun yang kita miliki, Allah Subhanahu wa taala bakal bertanya, dari mana engkau dapat harta tersebut? Untuk apa engkau keluarkan harta tersebut? Maka kelak akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua 1 sen pun bakal ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazul qadama 'abdin yawm al-qiyamah min 'ala as-sirat ila al-jannah hatta yus'al 'an arba'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak bakal melangkah hamba Allah Subhanahu wa taala nanti di yaumul qiyamah berjalan melewati Siratul Mustaqim kecuali dia ditanya 4 hal. Al-ula 'an malihi mimma iktasabahu wa fima anfaqahu. Yang pertama, dia bakal ditanya, dari mana harta duniamu engkau dapat dan kemana engkau larikan harta tersebut. Tudkhil 'ala nafsaka malan haraman ta'lamu annahu haram. Jangan kita kira harta yang haram kelak nanti kita jadikan halal. Wala tunfiq ma laka fil haram wa anta ta'lam annahu haram. Dan jangan menganggap pada saat kita keluarkan harta kita di hal yang haram itu halal hukumnya. Wa yus'al al-mar'u 'an shababi fima abla. Dan yang kedua ditanya, waktu mudamu engkau hilangkan kemana? Wa 'an umri fima amdha. Dan ditanya umur dia semenjak dia hidup di dunia apa yang dia lakukan? Wa 'an ilmihi madza 'amila bih. Dan yang keempat atau yang terakhir, ilmu yang sudah didapat di dunia apa yang dilakukan dengan ilmu yang dia punya. Man 'alima mas'alatan mithla hadha al-majlis alladhi nahnu fihi ma 'alimnahu fi syar'i Allah ta'ala, man 'alima bi mas'alatin fa huwa 'alimun biha mas'ulun 'anil 'amali biha yaum al-qiyamah. Maka setiap ilmu yang kita dapat di majelis-majelis seperti ini, kalau kita tidak amalkan, maka kelak akan menjadi pertanggungjawaban kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan kelak kita akan ditanya oleh Allah. Wa ammal ummahat wan nisa fa'alaihinna bi ta'atil azwaj. Dan perhatian buat ibu-ibu atau perempuan-perempuan yang hadir pada hari ini, taatlah kepada suamimu. فإنه من أعظم ما يتقربن إلى الله به طاعة أزواجهن. Karena ibadah yang paling besar yang diamalkan oleh kaum ibu-ibu adalah taat kepada suaminya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallat al-mar'a fardhaha." Kalau perempuan salat 5 waktunya, wa shamat syahraha, dan dia puasa di bulannya, wa ta'at zawjaha, dan dia taat kepada suaminya,
دخل جنة ربها. maka Allah akan memasukkan dia ke surganya Allah. فيجب طاعة الأزواج أمرا مقضيا يجب على المرأة أن تطيع الزوج وأن تنتبه في البيت من أولادها وبناتها ألا يصحبون الأشرار ولا يصحبون الفجار، فإن الصحبة الداء والسم القاتل. أول زيغ الولد أو البنت عندما يصاحب فاسدا، نعوذ بالله من ذلك. Maka buat kaum ibu-ibu, taatlah kalian kepada suami-suami kalian, karena itu merupakan amalan yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jagalah anak-anak kalian, lihat mereka bersahabat dengan siapa. Ingat, seseorang itu bisa berubah pada saat dia bersahabat dengan orang-orang yang fasik. Pada saat dia bersahabat dengan orang-orang yang soleh, tidak diragukan dia pasti akan menjadi anak-anak yang soleh. وعلى الآباء والشباب ومن عمل ألا يدخل على نفسه إلا مالا حله الله له. Dan wahai bapak-bapak atau pemuda-pemuda, usahakan pada saat kita kerja atau mencari nafkah, carilah harta yang betul-betul halal. فإن من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل الحلال طاعت جوارحه شاء أم أبى. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, sesiapa orang yang makan makanan yang halal, maka anggota tubuhnya pasti taat kepada Allah, mau tidak mau. أيها الآباء إن شئتم لأولادكم ولأنفسكم ولأزواجكم ولبناتكم أن يمضوا في طاعة الله فلا تكسبوا إلا مالا حلالا فإنه يعين على طاعة الله تعالى. Wahai kaum bapak-bapak, apabila kalian menginginkan istri kalian menjadi istri yang solehah, anak keturunan kalian yang laki ataupun perempuan menjadi anak yang soleh dan solehah, maka jangan sampai engkau mencari harta kecuali harta yang murni halal, yang diperbolehkan di dalam syariat, agar betul-betul mereka menjadi keluarga yang soleh dan solehah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل الحرام عصت جوارحه شاء أم أبى. Berkata juga Nabi kita Muhammad SAW, sesiapa orang yang makan makanan yang haram, maka anggota tubuhnya akan melakukan maksiat, mau tidak mau. الذي يدخل على نفسه وعلى زوجه وعلى ولده وفي بيته المال الحرام لا بد أن يقع في الحرام وفي معصية الله. Dan sesiapa orang yang berani atau coba-coba bekerja atau membawa harta ke rumahnya, memberikan istri dan anaknya makanan-makanan yang haram, maka celaka orang tersebut, dia pasti akan mendapatkan malapetaka. أكثروا من الصلاة على سيدنا محمد. Maka perbanyaklah selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإن من أكثر من الصلاة على رسول الله جعل الله له من كل هم فرجا. Maka sesiapa orang yang memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan menghilangkan kesuntukannya. كل ضيق مخرجا. Dan semua yang sempit Allah lapangkan. إذا ضاقت بك المعيشة وقل مالك أكثر من الصلاة على رسول الله. Kalau sedikit harta kita, susah kehidupan kita, maka perbanyaklah selawat kepada Nabi Muhammad. إذا خفت على نفسك وعلى أولادك أكثر من الصلاة. Kalau engkau takut terhadap dirimu dan keluargamu, maka perbanyaklah selawat kepada Nabi إذا Muhammad. أحسست بالمرض أكثر من الصلاة على رسول الله فإن فيها الدواء. Kalau engkau merasa engkau ada satu penyakit yang engkau hidami, maka perbanyaklah selawat kepada Nabi إذا Muhammad. أحسست بالضيق والهم والغم لا تذهب إلى أمور أخرى مروك أو قهوة أو غير ذلك، اذهب إلى الصلاة على رسول الله. الصادق المصدوق بين لك أنها تفرج عنك الهم وتذهب عنك الحزن. Kalau ada kesuntukan di dalam hati kita, kesumpekan di dalam hati kita, kesusahan di dalam diri kita, maka perbanyaklah selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Jangan engkau ke pintu-pintu yang lain, jangan engkau ngerokok ataupun engkau minum minuman keras. Ingat, Rasulullah SAW sudah menerangkan siapa orang yang berselawat kepada Rasulullah, maka seluruh urusannya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. إذا نريد أن نعالج ما عندنا من الضيق ومن الهم، العلاج ما بينه الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى هو سيدنا محمد. Maka kalau kita mau dapat obat di dalam hati kita agar tidak ada kebencian, ketenangan selalu datang,
maka perbanyaklah selawat sebagaimana perintah Nabi kita Muhammad SAW yang tidak pernah berbohong sedikit pun. وأكثر من الاستغفار. Dan perbanyak daripada istighfar. فإن من أكثر من الاستغفار قال رسول الله جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Karena sesiapa orang yang memperbanyak istighfar, Allah Subhanahu wa taala sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad SAW, semua kesuntukannya bakal dihilangkan, yang sempit bakal dilapangkan, dan Allah bakal berikan dia rezeki yang tidak dia sangka-sangka. ويوم القيامة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. Bahkan nanti di yaumul qiyamah Rasulullah SAW mengatakan, beruntung bagi seseorang yang banyak dilihat di dalam buku catatannya perbanyak istighfar. والله تعالى يقول في سورة نوح استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا يمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا من وقارنا لربنا أن نكثر من الاستغفار وأن نكف عن معصية الله خوفا من الله وإلا في ميسور الأمر عند الله أن يخسف من الأرض أو أن يزلزلها علينا أو أن يرسل الفيضانات فتأخذ بيوتنا وأنفسنا وأولادنا وأزواجنا ونهلك في أقل من طرفة عين فلنتق الله ما لكم لا ترجون لله وقارا. Maka perbanyaklah istighfar. Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam Al-Qur'an, di dalam kisah Nabi Nuh alaihissalam wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, sesiapa orang yang memperbanyak istighfar maka dia akan menemui Tuhannya, dia akan mengampuni segala dosa-dosa kita. Karena dengan istighfar Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan hujan rahmat. Dengan beristighfar Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan segala urusan kita. Dengan beristighfar Allah akan mendatangkan anak keturunan yang banyak ke dalam diri kita. Dengan beristighfar juga kita akan diberikan rezeki yang berlimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kenapa kita tidak mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Karena bagi seseorang yang selalu bermaksiat kepada Allah, dia akan mendapatkan siksaan yang pedih dari Allah Subhanahu wa taala. نجعل فيها نسأل من الله أن يكون هذا مجلس حلال بحلال فيه من صفاء القلوب ومودتها واجتماعنا على طاعة ربنا تعالى. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pada saat mengumpulkan kita pada hari ini di acara halal bihalal, mudah-mudahan Allah membersihkan hati kita, menyatukan satu dengan yang lainnya agar saling mencintai. اللهم وفقنا لطاعتك. Mudah-mudahan kita mendapatkan taufik untuk selalu beribadah kepada Allah. اللهم سهل علينا أعمال البر التي تحبها منا. Ya Allah, mudahkan kami untuk selalu berbuat kebaikan di jalan-Mu ya Allah. احفظنا وأولادنا وأزواجنا من الوقوع في معاصيك. Ya Allah, jagalah diri kami, keluarga kami agar mereka jauh daripada maksiat kepada-Mu. احفظنا يا ربنا من وقوعنا فيما لا يرضيك. Jagalah diri kami dan keluarga kami daripada tempat yang Engkau tidak ridhoi. يسر لنا يا مولانا كل خير. Dan mudahkan segala kebaikan ya Allah. وادفع عنا كل شر وضيق. Dan jauhkan kami dari segala keburukan dan malapetaka. ردنا والحاضرين أجمعين وجميع المسلمين إليك مردا جميلا. Dan kembalikan kami kepadamu ya Allah dengan keadaan yang terbaik. تب علينا توبة نصوحا. Berikan kami taubat yang betul-betul taubat. توبة بقلوبنا نشهدك أننا نرجع عن جميع معاصينا. Yang mana taubat tersebut keluar terpancar dari hati kita agar tidak bermaksiat lagi ya Allah. توبة نشهدك يا مولانا في هذا المجلس أن نمضي على طاعتك وعلى أداء الصلوات الخمس في أوقاتها رجالنا نساءنا شبابنا شاباتنا جميع من حضر هذا المجلس. Dan dengan taubat kepadamu ya Allah kita berdiri dari majlis ini kecuali kita mau melaksanakan perintah-Mu ya Allah, sebagaimana kita melakukan perintah sholat 5 waktu, keluarga kita, anak muda kita, orang tua kita melaksanakan hal tersebut. Antal qadir ya Rabbi an tuwaffiqna li ta'atika wa ijtinabi ma'asiyatik. Engkaulah ya Allah yang mampu menggerakkan diri kita untuk selalu taat dan jauh kepada maksiat. Antal qadir ya Rabbi an tarzuqana at-taubatan nasuha
التي لا نرجع بعدها إلى معصيتك. Engkaulah yang maha mampu mengendalikan diri kita untuk selalu bisa taat bertaubat kepadamu ya Allah. وفقنا لذلك فإنا نسألك ذلك يا الله. Maka berikan taufik kepada kami ya Allah agar kita selalu bisa taat kepadamu. الشيطان علينا مدخلا. Dan jangan jadikan ada pintu setan masuk di antara kita. من سوء أنفسنا. Dan bersihkanlah kekotoran-kekotoran hati kita. تجعل الدنيا أكبر همنا. Dan jangan jadikan patokan dunia, tapi jadikan Engkaulah patokan kami. وفقنا لكل خير يا مولانا. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan kebaikan ya Allah. Kami mengangkat kedua tangan kami memohon kepadamu ya Allah. Kamilah orang yang fakir dan miskin. Engkaulah yang maha segala-galanya ya Allah. Engkau yang maha kaya, yang maha dermawan. Sebagaimana Engkau katakan di dalam Al-Quran, kalian orang fakir, kamilah yang maha kaya. Maka dialah Allah yang maha segala-galanya. Ya Ghani ya Hamid ya Majid wafiqna taufiqan min 'indik li kulli ma yurdika. Wahai yang maha kaya, yang maha kasih sayang, berikanlah sesuatu kepada kami, sesuatu yang Engkau ridhai ya Allah. Mudah-mudahan perkumpulan kita menjadi perkumpulan yang diampuni dosa kita. Berdiri dari tempat ini semua dosa kita dihilangkan oleh Allah. Dan jangan jadikan diri kita ataupun keluarga kita orang yang jauh daripada rahmat Allah. Dan jangan menjadikan diri kita orang yang penuh dengan dosa ya Allah. إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وفقنا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين. يا ذا الفضل العظيم فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.